Yog vim li cas kuv thiaj tsis trade nyob rau taj laj sideways thiab neo hav neo taj, los a thib npais rau peb kom peb nkag siab na. Xws li tias hub phaj ntawm taj laj nws muaj khoov xab zoo ib yam no no ces nws yog taj laj sideways na. Vim hais tias sab saud, sab hauv no ces nws yuav yog neo hav yom, sab saud no ces nws yuav yog neo taj na. Lub sij hawm nws muaj neo hav neo taj li no lawm no ces yus tsis paub tias nws yuav kav tua tog twg yom. Xws li hais tias nws cia li nce pais thaj lub saud los kuj muaj, thaj lub hauv los kuj muaj li. Vim hais tias ntawm no nws yog cuam taj laj los so xwb na. Tej thaum nws nce pais saud nws nqes los tsoo li no nws cia li nce pais los kuj muaj. Tej thaum nws nqes los hauv, nws nce pais tsoo no nws cia li nqes toj los kuj muaj. Ces yog li ntawd ces peb yuav ham cam vab xwb nyob rau qhov neo hav ntawm no, ces nws nqes los SL. Peb ham cam vab qhaim nyob rau sab saum no ces nws nqes los SL ib yam nkaus. Phib thib kas ntawm taj laj no ces peb yuav tau ua zoo saib tiag tiag yom. Peb yuav tsum tos kom lub sij hawm nws los thaj lub nyob rau sab hauv los yog sab saud, nws nce pes khoov xab trend qham khwb nyiam li no, peb mam li ham cam vab xwb. Yog tias peb tsis tos li no no ces ua kaj xiam muaj ntau na. Taj laj no mas muaj qee zaus na yom, nws cia li nqes saum no los pes sideways nyob rau ntu lub nrab ntawm cov sideways no los kuj muaj, nws mam li nce pais thaj lub saud thaj lub hauv ib yam nkaus. Ces peb yuav tau khuam la vas hais tias cov sideways no nws yog ib cov uas los so thiab taj laj phav tua xwb. Yog tias thaum twg taj laj pais ib thaj lawm no mas peb mam li ham cam vab tawm order nce saud los yog nqes hauv li no na. Vim tias cov no mas nws yog cov uas taj laj nws los xab phwam khiav khis li tij xwb no na. Ces nyob rau taj laj sideways no ces peb yuav tsum tau ua zoo saib.